Ассаламу алейкум, урметли сәржілер. Бұл UATV студияда. Украина хабарлары бүгін ноябрьнің 17-сі жүмәртесі күні. Русия Донбасс мәселесі уч тарафлама контакт группасының невбеттен тышы тұрушывының кечірілуінден рет етті. Оның фикірінже бұнда ажет yok. Рет жевабы ақындаки мектупны Русия темселжилері ОБСЕге yolladı. Бұқта Украина шарқында вазиятның барышық тәртіпленуі мәселелерді президентның векелеетлесі Ирина Геращенко өз Facebook сәйфесінде yazdı. Ишғал алтындаки Донбасста сақты сайлавларының кечірілуі себебінден Киев топлашув чағырмақ теклиф етті. Геращенконың сөзлеріне көре, более етіп Русия сақты сайлавларының кечірілуі ве ақыбетлері үшін кендісіне бұтын мәсулиетні алды. Назерлер кабинеті Девлет бюджет лейхасыны бірінші музакересінден сон қабул етті ве екінші музакереге лайық көрді. Қарар үкімет топлашуында алынды баш назир Володимир Гройсман қайдетті. 2019 Девлет бюджеті нетижеде кризиске кетірмемек үшін керчекчі олмақ керек. Юқыры рада бюджетінің ноябрінің 22-сінде бақажа қола. Бұны парламент спикері Андрей Парубий білдірді. Алмания канцлері Ангела Меркель там Авропа ордусының мейданға кетірілуі ақындаки ғайеге қол тұтты. Бұқта о Авропа парламентінде чықыш еткен вақтында білдірді. Меркель Авропа өздегерлеріні анжақ күчлі олдықча құрчалай білечегіні қайдетті. Бірқач күн әвел ақықи Авропа ордусыны мейданға кетірмек керек олғаны ақында Франкистан президенті Эммануэль Макрон айтқан еді. Сесетчілер бұл НАТОның әрекетлері зыт келмейджек, аксене оның әйе бір тамамлайжысы олажағыны түшінелер. Авропа бірлігі Русия Авропада ачаджақ олған Қырым векелетханесіне танымайджақ. Авропа бірлігі Украинаның мұстақылігіне, топрақ бұтынлігіне ве суверенитетіне қол тұта. Бұқта денеле білдіруді. Евел кележек сене Москва Брюксельді илхақ етілген ярымаданы векелетханесіні ачмақ істегені ақында белі олды. Бірлешкен Милләтләр Тәшкилиятының профиль комитеті Қырым Мұхтар Жумхуриеті ве Ақярда инсан ақлары вазиеті қарарының янартылған лейхасыны қабул етті. Весиқаға 67 мемлекет рей берді. 26-сы қаршы чықты. Олардың арасында Русия, Беларусь, Венесуэла. Весиқада Москвадан Русияның ве илхақ етілген Қырымның аписханелерінде қанунсыз суретте тұтылған Украин саяси мобюслеріні азат етілмесі талап етілі. Шу жүмледен Олег Сенцов, Володимир Балух, ярымада илхақ етілген сон Русия кемиеті мобюслеріні искенжеге оғыратқаны ве бойле етіп сақты шатлық әлді еткені қайд етілі. Ве бұның әлі қанунсыз суретте Украин ватандашлары яқыланыла ве макюм етілі. Русия Федерациясы әйліге Русия ватандашлығыны зорлап алдыртқаны, арби әрекетлерге ве сайлавларға желп еткені үшін тәкбих етілі. Русия Федерациясы Русия топрақларында ве Қырымда қанунсыз суреті тұтылған Украин ватандашларына халқара тиби тәшкилатларының мұстақыл екемлеріні ве бұның еле Украин васифедар шахысларыны көрсетмек чағырала. Русия Федерациясы Қырымда сё сербестлігі ве сербес топлашывыларының кечірілуі үшін месулиетке желп етмекні ве ишғалны танымаған адамларны тақип етмекні тоқтатмақ чағырала. Тәшкилат тарафындан қабул етілген ән күчлі весиқа. Бөлек Қырым резолюциясына Бірлешкен Милләтләр Тәшкилатында Украинаның даими темселжесі Владимир Ельченко қимет кесті. Украина президенті Петро Порошенко қайдетті. Русия япқан тәжавузы ишғале ве инсан ақларының бозылуы үшін мұтлақ халқара месулиетке чекілежек. Айрыжа президент Бірлешкен Милләтләр Тәшкилатының мемлекетлеріне Украинаға қол тұтқанлары үшін миннетдарлық білдірді. Декабрь айында қарар лейхасы Бірлешкен Милләтләр Тәшкилаты баш ассамблеясының бақылуына шығарылacak.
İlk sefer Kırım Tatar halkının kurultayı yarımadanın tışında. Noyabr'ın 12'sinde Kiyev'de 6. çağırılış Kırım Tatar Milli Kurultayının konferensiyası geçti. Kırım Tatarlar onların yüksek temsili vekiletli organı işgal şartlarında nasıl etip çalışacağı hakkında karar almak için toplaştılar. Konferensiyanın esas soylarından birisi kurultay delegatlarının vekiletlerini uzatma meselesi oldu. Tafsilatlıca İmran Useynov'un levhasında. На конференцию делегатов Kurultay delegatlarının konferensiyasına 300'e yakın adam geldi. Kırım'dan delegatlardan gayrı musafirler de kelip çıktı. Onların arasında en çok Kırım Tatar Milli Hareketi'nin veteranları ve faaller. Ayrıca konferensiyaya Ukrayna Yukarı Radası ve Nazirler Kabinetinin temsilcileri de katıldı. Konferensiyanın vazifesi toplanan delegeler ardından müzakere edilen mevzularına bağlı arizalar, beyanatlar, çağrılar, müracaatlar kabul edilmesi. İşte 2013 sene 248 kurultay delegesi saylanmıştı. Şimdi bana bu dakikada masalarımızın yanından registrasyondan geçken 71 delegemiz bu salonda katıldı. Количество делегатов во время заседания Kun devamında rakam 76 delegatqa kadar arttı. Georgiy Lagvinskiy fikrince Kurultay konferensiyası ve onun kararları yalnız Kırım Tatarlar için değildi, umumen bütün Ukrayna için de mühimdir. Rusiya Kırım'da adamlar korkup asıl Akka tarafında bakmasınlar dep ellerinden kelgenini yaptı. Bunun arasında Kırım Tatarlarga karşı cinayetçiler meclisinin yasağı. Bu yerde toplanğanlar ise Rusiya tarafından yapılgan hareketler işlemegenini gösterirler. Olar adamlar ileride de Akkatqa, Ukraynaga ve öz halkına kol tutmaga devam etmek hazır olganlarını gösterirler. В свою очередь, турецкий Ukrayna'daki Türkiye elçisi Yönet Can Tezel, Türkiye Kırım'ın kanunsuz ilhakını kanuni tarafından kabul edilmesi için asla yol vermeyeceğini bildirdi. Kırım Tatar davasına, haklı davaya desteğini ifade etmek üzere bu toplantıya, bu açılışa geldim memnuniyetle. Ve hem Ukrayna makamlarının hem başka bazı yabancı ülke ve teşkilatların da burada temsil edildiğini gördüm. Bundan da memnun oldum. Söylediğim gibi amacımız burada Kırım Tatar halkının haklı davasında yanlarında olduğumuzu tekrar göstermek, ifade etmek. Один из главных вопросов, обсуждаемых в этом... Konferensiyanın esas soğularından birisi kurultay delegatlarının vekiletlerini uzatma meselesi oldu. 6. kurultayının delegatları 2013 senesi saylanılgan ediler. Bu senenin oktyabr ayında şimdiki delegatlarının salahiyeti bitti. Ama şimdilik işgal şartlarında demokratik saylavlar geçirmek için imkan yoktur. İşgal ve meclisinin yasağı şartlarında kurultay delegatlarına yanından saylamaga imkan yok. Delegatlar demokratik saylavlar geçirmek imkan peyda olğana kadar vazifelerini devam edecek. Помимо этого, делегаты... Bundan gayrı delegatlar Rusiya hakimiyeti ile işbirlik yapkanlarını meclisten çıkardılar. Bu cedvelge 240'tan 18 delegat kirdi. Mandattan marum etuv. Bu öz muhadiratını tayin etuv hakkı. Ve işgalciler ile işbirlikni көз asla tutmay. Также внесены изменения в регламент. Bunun ile vaqtincha işgal şartlarındaki kurultayının iş tertibine, yani reglamentine değişmeler kirsetildi. Konferensiyaga kelip olamagan delegatlarga kun tertibinin leyhalari yazma şekilde yollanılacak. Böylelikle onlar da kararlarga sadece imza koyup rey berip olacaklar. İmran Useynov, Timofey Sorokin, UA TV. İşgal etilgen Kırım ile Memuri sınırda FSB hadimleri kurultay delegatlarını yakaladı. Kırım Tatarlar Kiyev'de geçirilgen kurultay konferensiyasından evge kayta ediler. Ular 2 saat devamında tutuldu ve sorguga çekildi. Bundan son onlarını yiberdiler. Bu haqda Kırım Tatar Milli Kurultayı Merkezi Saylav Komissiyasının reisi Zair Smedlyaev haber etti. Yakalananlar arasında faal ve siyasetçi Lenora Dulber, kurultay delegatları Lenmar Yunusov, Mustafa Saba ve Milli Meclis reisinin muavini Nariman Celal. Bu demek mahsus bu FSB'lerin hareketleri işte adamlarını korkutmak.
adamlar Kırım sınırından bir yerlerge geçmesinler. Kırım nasıl vaziyette olan, nasıl bu yerde insan haklarının taptalangan bir yerde ait olmasın deyip böyle baskın bir forması. Ilhaq etilgen Kırımda dini sebebindен tintuvler. Jankoyde Rusiya kuvvetçileri ölçüsünde en büyük tintuvler bu hafta geçirdi. Kırım hakikat bildirgenine göre 30'ga kadar ev tintildi. FSB xadimleri Sanki Yegova şahatları teşkilatının azalarını kıdırgan Rusiyada bu teşkilat ekstremistik sayıla ve bir yıl evvelsi ilhaq etilgen Kırımda yok etilgen edi. Yerli gruppasının sabık rehberi Sergey Filatov yakalanıldı. FSB'de o Ukrayna maxsus hizmetlerinin işbirlik etkeninde şekline psixologiya hakkında risaleler de tutup alındı. Rusiyaga karşı siyasi baskı kuvvetleştirilmek gerek. Bunu Ukrayna Dışişler Naziri Pavlo Klimkin Ukrayna meselelerinde Amerika Birleşken Devletleri'nin maxsus temsilcisi Kurt Volker ile kuruşu vaktinde bildirdi. Dışişler Nazirliğinin matbuat katibi Yekaterina Zelenko taraflar Ukrayna topraklarının işgalini kanunileştirmege Rusya'nın intilovlarına karşı adımlar hakkında anlaşkanlarını bildirdi. Bunun ile kuruşuvda Ukrayna ABD Stratejik Ortaklık Komissiyasının oturuşu gibi mesele müzakere edildi. Ukrayna kurashchisi Semyon Novikov Bukareş'te dünya çempionatında ilk altın medalini kazandı. Medalini Ukrayna Yunan kurashında kazandı. Dünya çempionatının yarım finalında o 87 kilogajı çeki kategoriyasında Azerbaycan kurashchisi İslam Abbasov'nın 8-5 hesabının yanında finalda ise 12 hesabının Kubalı Daniel Grigorich Хачаварина. Hürmetli seyirciler, bu dakikaga bu sonki haberimiz edi. Daha çok haberlerini sizler UATV.ua saytımızda okuyabilirsiniz. UATV ile olunuz, sağlıklı kalınız, görüşkence.